Uteshe Dakomeye. makuru yari meza. Makuru ni meza. Kwaro ubuze hora. Ari cyane. Gende nyine arinje no kugusura. Narindi gutamba cyane nje no kugusura. Ndakwikondera gabura cyane. Uranda gukunda cyane. Bitabizi. Hasi muri sheri kingiki kimaze. Cyakure cyagenda. Kukimeza. Sheri kintu kigende. Ukigende. Sheri. Unira kwikondera cyane. Nta undi muntu bagutsimbura sheri. Yaraje ndaza kugusura. Cyakete kigende. No. Amabiri jamwana uri kumwe ajya kuri kumwe nosanga amabiri wakinye nose kubona amabiri guze kandi izi yari nguye Nanje muke nakuki barakwishimna nabona nkurira hano nyine barakwishimna nije wowe iteye kandi uyu mwana yiteye uyu mwana yiteye kuriye oya mwaba nakuriye ni kudakuriye nashaka muhana ushaka mahana nashaka muhana kina mwana ndamanura gute nanje ndakukiye mwana amaze gukinisha bwinshi bari kwana hano hiki tuje kutabara amazi ambwe ntwari umugore ko nzahite magana ndaza umuhora. Kantu bankoze. Demuhamagare ndongere ndumve. Allo. Nari ngiye kuza kugusura uri mu rugo. Ako ko kazuhoragamo ubonaga kazakumarira ikintu akugiraga. Ko sheri nawe amuntu ariko mwari muri kumwe nje nzamutema. Umuntu ndi kucaza. Kandi sheri buriya ibintu baguru kunkora. Sambu zareke mande nkugire ubundi ibindi mu bivugane nyuma. Bam digging dang. Temo haraka pepe nziga fite pretty face gafite n'ubutayi gapari Nyiro yego Sheri nukumbe cyane uransuye ndagusuye Rakoze Nukumbuye tuna wansuye nukumbe cyane Sheri wanje mwa icuki kumubona ari ikirahure ndagukunda gasha cyane ikundira gaburi Canara Sheri Cacana ndabifashe yani cacana ndakwikundira gacana sica wanye nakuki umva jana pe nanundi Agisha bura Jakaramurangije we aramwishe Jewe
hano ni kugira ngo hari ingegera zimfashe zingomere ni kugira ngo zimfashe banguka hagere ubanguka reka nze mpagere tugira ukuntu tubigenza reka mpagere bagize ngo byibagira ngo sha ntabwo byibagiranye imana bagize ngo no reka mbajane nibo bizize uteze ikibazo n'uwagiteye